Nco ntsoov na kuv cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws, hnub no kuv muaj ua kaj rov qab tuaj mus xa qaib rau tij laug nyob rau sab Xeev Khuam. Kuv yuav rov qab los yees cov qaib no nyob rau thej xab npas moos Loob Xas hauv no na. Kuv yuav los yees ob peb tug qaib no rau peb tau saib nyob rau hauv tshooj YouTube no, es coj peb sawv daws los saib seb nej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws leej twg ho nyiam tus qaib twg no los ho muaj kev khiav caum thiab hu kuv na. No yog ob plaub tsib tug qaib na, los plaub tug qaib na, plaub tug qaib liab tsib tug rau tus qaib dub tom no na. Tav su lawm, chim no twb yog tav su dua me me thiab yom, yog 12 moos tej ntawd lawm ces tshav kub kub lawm ces yus muab coj los tso rau hauv qhov ntxoo zog no thaij ces yuav pom tsis tshua tseeb pes tsawg na. Ua siab ntev na, ua siab ntev los nrog kuv saib qaib na cov phooj cov ywg na. Tus lau qaib dub qua kiag hauv ntej lawm. Lawv hu tuaj ces muab cheem me ntsis lawm. Tus qaib dub qua kiag na, tus qaib liab dawb pob ntseg pem qua thiab tab sis mas lawv hu tuaj ces kuv muab. Peb cov neeg nyiam qaib ces qua no ces leej twg los yeej nyiam li na cov phooj ywg na. Tus qaib dub no lawv twb coj mus cuab lawv muaj sav na, thawj thawj nteeg muaj sav na, tus tswv coj mus cuab ces muaj sav lawm. Tus dawb pob ntseg pem qua lawm. Kuv yuav thaij deb deb li no kom tau suab qua rau ib pliag kuv mam coj peb mus saib ze tsawv na, tab sis mas yeej thov hais no rau nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws na, yeej tsis tshua xav mus thaij ze ze li yav tag los rau nej saib lawm, yog tias mus thaij ze ze no ces yeej xav tsom lub cev mus rau yav taub hau rau nej saib lawm xwb yom, vim yog tias tsis xav thaij rau yav ko taw na, yeej muab hais kiag rau nej tias kuv tham li no tej zaum nej yeej nkag siab lawm. Tsis xav thaij mus rau ob sab ko taw vim yog tias ob sab ko taw no mas yog qaib khi xwb yom. Ces yog koj mus thaij kom pom ko taw zoo no ces yuav pom nws txoj hlua thiab no yom, ces yog ib qho yeej nyuaj kawg rau kuv thiab na, ces txawm tsis tau ko taw rau nej saib los thov zam lub txim lawm. Nej ho nyiam tus twg no los txhob ua siab deb na, hu rau kuv es kuv mam li mus muab cov qaib no thaij ib tug zuj zus ze ze ces nej hu rau kuv ces kuv xa kiag daim khim no rau nej saib xwb os. Yog kuv xa, kuv thaij xa rau nej saib lawm no mas kuv thaij ze ze na, ces cov ntawd ces xa rau nej saib xwb na, ho cov kuv yuav muab tso xws li daim no kuv yuav muab tso rau kuv tus YouTube no ces hais kiag rau nej tias yeej tsis tshua xav mus thaij ze ze los. No peb tus yeej hais rau kuv tias koj mas thaij qaib thiaj li pom tseeb thiab thiaj li thaij tau ze ze peb pom tus qaib zoo zoo no tab sis mas tiag tiag tej zaum ho tsis xav thaij li ntawd thiab na, vim yog tias muab thaij li ntawd ces tej zaum ua ntev mus ces tej zaum ntshe nws ho yuav tsis tshua zoo nkauj rau kuv lawm thiab no. Ces thiaj tham li ntawd rau nej cov phooj cov ywg me ntsis me ntsis xwb, tab sis txawm li cas los xij na, nej nyiam tus twg no los muab khev caum tuaj na, muab khev caum tuaj tso, kuv mam li thaij kom tau cov qaib no ib tug ib khiv zuj zus ze ze teeb haj rau sab nraud yom, ces nej hu tuaj tau es ces kuv mam li muab xa ze ze rau nej saib puas yog tseeb tseeb tus qaib rau nej saib na. Ua siab ntev na, ua siab ntev saib puas laib suab qua li cas thiab kuv muab cov qaib no cav lam dav rau nej na. Kuv muab cav lam dav thib ib tias tus qua puag pem na. Kuv muab tus pem no ua cav lam dav thib ib los mus na. Tus pem no yog tus thib ib na, tus qua qua dawb pob ntseg pem no na. Ces kuv yuav mus tsom kom ze zog ua ntej rau nej saib na. Mas rau qhov tias tus pem no mas nws xub qua ne, ho tus qaib dub mas nws ho yog ib tug qaib txawv lawm no na ces nej ho nyiam li cas no los kuv twb yeej paub lawm na yom, ces nej hais ces kuv yeej paub lawm. Ho cov qaib liab no no ces yuav tau muaj lam dav li no. Tus no dawb pob ntseg na, tus no yog qaib, cas kuv ci dhau kuv tsis pom no thiab. Tus no yog qaib xwb ib yam na, faib dab tsi lawm tus tswv? Tus no qaib faib peb na, nab peb ntawd na. Tus no qaib faib peb na, yog ib tug qaib qua zoo qua nrawm nroos na, qua nrawm xaus nrawm, tab sis qua tsis tshua nrov heev na tus no. Yog nej pom kiag tus qaib lawm tej zaum nej yeej nyiam thiab na tus no. Ib zoo na, ib du lug xwb, plaub ntsuj ib kiag xwb na tus no. Los rau lam dav tus thib ob dub dab liab liab no na. Cov tswv yeej nyob tag rau hauv no na, kuv mam li ua tib zoo mus noog lawv saib yog qaib dab tsi thiab yog qaib cuab los yog qaib xwab rau nej na. Tus nruab dab no yog ib tug qaib xwab thiab kuv ntsia tab sis mas kuj tsis paub tias nws yog qaib nab dab tsi lawm na. Cia mam noog tus tswv rau nej. Tus qaib dub no yog leej twg nyiam no los khev caum tuaj tib si na. Nej cov ob peb leeg cov phooj ywg nej noog tias kuv puas muaj cov phooj ywg muaj cov qaib dub no ces hnub no tuaj thaij tus qaib dub no rau nej saib. Nej nyiam los lawv yeej tso tau yam nkaus na. Cov lawv muaj qaib dub no mas tsis muaj ib tug xwb os, lawv yeej muaj cov txiv cov niam mas lawv thiaj muaj tau li no na. Ces nej leej twg ho tias nyiam thiab no los muab khev caum tuaj hu tuaj kuv mam li tiv toj rau nej na. Tus qaib dub no mas lawv twb coj mus muab ua sav lawm na, qhib nees tsis zoo na. Ub, tus pem mas yeej qua rawv rhe li pem xwb no na. Nyob yuav tsis nplawm thiab. Ces los rau tus thib peb na, tus thib peb tus ntawm kuv xub ntiag no na. Tus no yog ib tug qaib, xyov yog qaib cuab los yog qaib tseem muaj qaib xwab thiab mam noog tus tswv na. Siab ntev no cov phooj cov ywg na, los saib qaib lawm siab ntev thiaj tau suab qua rau nej mloog na. Cov no ces nej leej twg nyiam tus twg los txaus siab tso faib rau sawv daws yug tib si no na. Hnub no kuj yog muaj ua kaj tuaj rau hauv no lawm ces yaum tau ob peb leeg phooj ywg thiab, ib leeg ib ob tug, ib leeg ob tug ces thiaj li muaj txog ob peb tug no na. Los tseem tshuav ib txhia tsis tau mus thaij thiab yom. Ces los mus thaij rau tus puag pem no na. Los nrad thib plaub na, thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub no tus no na. Tus no puas tseem yog qaib xwab lawm? Tus nab ib ntag los? Tus no qaib faib ib lawm. Ib pliag na, ib pliag yeej ua kom tau suab qua rau nej mloog xwb xwb li na cov phooj cov ywg na. Puas xeeb thaij qaib los yog tsis tau suab qua mas tsis zoo siab. Xyov nej zoo cas kuv ces yog saib qaib tsis tau suab qua ces tsis zoo siab na. Yeej ua kom tau suab qua rau nej mloog xwb xwb li na. Puas muaj ntsa kab coj mus pov lawm mas na? Nej cov tsis qua na, nej cov tsis qua no nej tau nqa mus pov thiab puas laib suab qua na. Ho tus dawb dawb ntsej tom no mas, tus las nrad thib ib no mas tsis pov li na tus no. Tus koj los yeej tau na. Muab tus thib plaub no coj mus pov na. Nws ntaus tim, ntaus tim saib puas qua cas na. Tus no yog tus las nrad thib plaub na. Cia kom qua kuv mam mus ze zog. Tus no qua no na. Tus qaib faib ib es tus las nrad thib plaub na qua no kiag na. Coj mus pov saum nqaj ces qua kiag li no na. Tus no cuab laib na, seej seej xwb na. Tej zaum lawv tso leej niam yog qaib cuab ces thiaj li zoo no na. Qua li no na cov phooj ywg na, saib nej ho nyiam li cas no los. Tus no qhia rau nej tias las nrad thib plaub na. Pab qaib liab ces tus no las nrad thib plaub qua li no na. Saib nej leej twg nyiam li cas no ces nco qab ntsoov hu kuv na, kuv mam muab kuv tus lej vaum ev sau rau saum no. Saum pawg huv leej saum no nej mam khev caus tuaj tod tuaj mam li hu rau kuv na. Nej sau ntawv ces ntawv ntau dhau ces kuv nyeem tsis tag npaum ces kuv teb tsis tau rau nej thiab na. Tus no qua li no ces laib suab qua li no na ces peb yuav mus tos rau lwm tus na. Yuav qua lawm tus no, tus las nrad thib ob na tus no na. Yuav kom qua mas mus. Ntau ntag ho nws tu na. Nyob twj ywm thaj dib. Qhab naj qua npaum li nuav ntag, koj coj mus dib muab nqa ib chim sab hab lig zog lawm. Yuav qua na. Qaib dib mas yuav tsum qua li tus no mas pom niag no mas thiaj li os, koj mus tas hnub phoom tas hnub mas thiaj qua, zoo li cov no ib chim xwb tsis qua. Qua kiag lawm tab sis qua sib tshooj thiab ntuj. Tau tias qua kiag lawm tab sis qua sib tshooj me ntsis lawm. Qua no ces yeej yog lawv suab qua rau nej mloog cov phooj ywg. Ua cas pheej yuav qua sib tshooj luaj li. Qua kiag lawm na. Tus no qua kiag, tus no qaib faib dab tsi lawm? Tus no yeej qua tsis soob tsis laus heev thiab na, tab tom haum na tus no. Tus no qaib xwb os. Tus no qaib nab dab tsi os yog? Nab ob los? Tus no qaib nab ob na. Tus no mas kuv ntsia yog pem muab mas zoo nkaus npo paib kuag kuag xwb. Tus no qua zoo no na, saib nej cov phooj ywg leej twg nyiam cas no. Tus no yog tus kuv cav las nrab thib ob pem los na, tus thib ob na. Qua li no na. Ces nej tau suab qua li no lawm no ces kuv hais rau nej ib pliag cov qaib no kuv yuav mus muab thaij ze ze na, kuv yuav mus muab thaij sawv ntsug ze ze es kom tau tus qaib ze ze kom pom zoo zoo es nej khiav caum tuaj tias nej nyiam tus twg no ces kuv mam xa cov khiv no rau nej saib hauv vaum ev xwb thiaj li puaj phais rau kuv na. Tau li no lawm. Qua rawv rhe li no xwb ntag, zoo nkauj cob xub kawg na tus no, ib ci npuaj xwb ntag. Teb cov qaib zoo nraug zoo nkauj xwb na cov phooj ywg na. Ces peb yuav mus saib dua tus tshiab na. Ua qua heev kawg. Tsis qua mas tsis qua tau, qua qua heev kawg thiab lawm tam sim no na. Qua kiag suab ntxiv me ntxawg. Tau lawm ces peb mus ho mus saib rau tus las nrab thib peb na. Qua las nrab thib ob, las nrab thib ib, las nrab thib plaub lawm ces tshuav las nrab thib peb xwb na, tshuav ib tug xwb. Ces peb mam mus saib rau tus ntawd na. Tus las nrab thib ob, tus las nrab thib ob qua kiag ib suab na tab sis mas yees tsis laib. Qua zoo kawg tus no, tus no mas tej zaum tus no ces qua mus nkaus qus xwb os ntuj. Ntshai dawb paug xwb tus no. Tus no qua ces cov yawg lauj, siab yaj ntshis xwb lauj. Ib yam cov laus hais os, kua ntshiab si xwb lauj tus no qua. Tus no tus las nrab thib ob na. Tham mas tham rau nej na, tus no lawv twb cuab laij na tus no na. Nws yog ib tug qaib cuab nab peb ntawd xwb. Ces lawv twb cuab laij na tus qaib na, ib ci npuaj xwb peb ntsuj ib kiag xwb no tus no na. Ces nej toob kas li cas no ces khev nab caus na, khev nab caus xa tuaj rau kuv, kuv mam xa cov khiv ze ze rau nej na. Ces nyob rau hauv no ces kuv tsuas thaij laib deb deb li no xwb, tab sis mas yog leej twg toob kas tus twg no ces nej nco qab ntsoov hu rau kuv tus lej vaum ev na, 02029557202 na. Ces nej khev caum tuaj ces kuv mam xa cov video thaij ze ze rau nej saib na. Ho hauv no ces kuv tsuas thaij laib deb deb li no xwb na. Ces tau suab qua ces kuv yuav rov qab los thaij ib lwm tag nrho cov qaib no rau peb saib na. Los muab thaij luag luag li no rau peb tau saib na. Ces tham rau kuv cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws tias hais rau nej cov ib txhia na, kuv cov phwj lossis kuv cov phooj ywg nej ib txhia nyob rau sab Thaib nyob sab Nyab Laj yom, nej kuj sau sau ntawv rau kuv tias xa pom lab qaib tuaj rau sab Nyab Laj no ces kuv twb hais ib daim khiv los lawm. Kuv xa tsis laib na. Kuv xa tsis laib qaib tuaj rau sab Nyab Laj, twb tsis hais sab Nyab Laj, sab qaum teb kuv twb xa tsis laib na. Yog tias tos hais li ntawd peb qhov chaw peb nyob ntawm no no mas peb nyob rau ib qho xu na. Meem Loob Xam no ces nws nyob rau ib qho xu ces yuav xa tuaj rau tom ko no ces sab qaum teb no ces peb yuav xa tsis tshua laib. Qhov ib ntawd, qhov ob tuaj yog tias nej muaj neeg nyob rau hauv Vias mus rau 52 ces peb pab laib nej na, peb faib tau rau qaib nej yug cov nyob sab Luam Phab Npas, Npaum Kaub, Luam Nab Tha tej ntawd na, es sab qaum teb na yom. Ces peb faib tau rau qaib tau rau nej yug. Ho cov nyob sab Thaib los ib yam nkaus na, xa tsis laib tuaj na. Es yog nej ho tias muaj cov phooj ywg nej paub tias ib txwm xa xa lab qaib rau nej ces nej tiv toj lawv, ces peb mam xa qaib rau lawv ces lawv mam li xa tus qaib tuaj no xwb na. Cov phooj nyob rau sab Nyab Laj los ib yam nkaus na, nej paub tias nej muaj ib co phooj nyob rau teb chaws Nplog no xa lab qaib rau nej ces nej tiv toj cov ntawd na. Nej tiv toj cov ntawd ces peb mam li xa tus qaib rau tus ntawd ces tus ntawd mam xa tus qaib los yog nej qhov khoom rau nej xwb ces thiaj li yuav txog nej na. Ho yog kom peb xa tau rau nej ces peb xa tsis laib na. Es tham txog li ntawd rau kuv cov phooj sawv daws es kom nej paub li ntawd na. Thiab dhau qhov ntawd lawm nej ib txhia na yom, nej ib txhia kuj los saib saib kuv cov khiv video yom, kuv tsis paub tias nej saib puas tag los tsis tag thiab kuv puas paub tias, kuv kuj tsis paub tias nej puas mus saib hauv qhov saud ua li Nplog hais pawj hauv leej yog zoo li cas na yom. Ces kuv tus lej xov tooj thiab cov phooj ywg cov xov tooj, cov tswv qaib na yom, kuv yeej muab tso rau saud na. Kuv yeej muab tso rau saud tab sis mas tsis paub tias yog nej puas saib saud thiab nej puas mus saib kom kawg kuv daim video nej thiaj hnov tus npawb xov tooj los sis nej thiaj pom na yom. Ces zaum no tej kuv yuav tsis tso lawv cov tswv qaib no cov npawb xov tooj na, vim yog tias cov tswv qaib no ces ib leeg ib tug, ib tug ib leeg ob tug no ces nws ntau tus na. Ces kuv tsis tso na, kuv tsis tso, kuv tso kuv tus xwb na, kuv tso kuv tus tso ces nej muaj dab tsi los khiav caum tuaj. Es kuv mam muab cov qaib no thaij ib tug ib khiv zuj zus ze ze ces nej khiav caum tuaj ces kuv mam xa daim khiv no rau nej saib ces nej txaus siab ces kuv mam hu rau tus tswv ces tus tswv mam li xa qaib rau nej na. Puas yog tham txog tus nqi, kuv pab tham tus nqi rau nej los yeej tau ib yam nkaus na. Kuv mam hu rau tus tswv los yeej tau ib yam nkaus na. Vim yog tias cov tswv no ces kuv yeej tau npawb lawm thiab na. Dhau qhov ntawd los lawm na, thov tham rau kuv cov phooj no, cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws na, kab tias ua tsaug rau nej uas los txhawb txhawb nqa kuv thiab los saib kuv daim video no, yog kuv cov video no thiab yom. Es thov nqua hu rau nej sawv daws tias nej cov los nkag los tshiab no los nej ho pab los txhawb nqa kuv thiab pab los caum kuv thiab yom. Ho peb cov nyiam nyiam qaib no los yeej hais kiag rau nej tias leej twg ho nyiam qaib no los ho los caum kuv thiab yom. Es nej xav tau qaib cuab qaib coj mus ua noob no los nej thiaj yog tus xub tau thiab xub pom tshaj plaws na. Yog nej tsis los caum kuv ces kuv tso ces zoo li ib txhia phooj ywg na yom, cov khiv twb yog cov khiv tsaib ub tsaib no los tseem muab khiav caum tuaj tias tus qaib no puas nyob lawm no na ces qeeb lawm na, qeeb rau koj tus koj nyiam lawm no na, qeeb rau tus koj nyiam lawm. Mas koj yuav tsum los caum kuv los. Ces nej ho yog tus los pom tom qab lawm no, nej tsis caum kuv no yom. Yog nej caum kuv no ces kuv thaij tso plhuav tus twg ces nej yog tus xub xub pom, ces cov qaib nej nyiam ces nej yog tus xub tau no na. Thiab hais ib qho no ntxiv yom, nej cov phooj ywg uas nej yuav qaib no xav yom, qaib ces kuv ua rau nej os, nws tsis yog kuv li ho yog cov phooj ywg li ces kuv ua rau nej, nej nyiam ces ceev nrooj xwb na. Nej tseem ua cov neeg cov xoom ces nej tseem xav ces nej tsis tau na, mas rau tias qaib no mas tsis yog yus ib leeg nyiam xwb, qaib no mas peb leeg coob coob nyiam ces tej zaum koj nyiam kuv nyiam ces koj qeeb ces lawv yuav lawm no na. Ces qaib ces kuv ua rau nej os, leej twg ceev ces leej twg tus xwb na. Ces tham li ntawd rau nej cov phooj ywg na, ces ib tug npawg no nqa tau ib tug qaib poj tuaj tso qhov no thiab yom, nej cov nyiam nyiam qaib poj no los pab los saib tus no thiab. Pab los saib tus no, yog ib tug qaib poj qua zoo kawg na, puas tas kuv tuaj yeej qua qua lawm. Thiab tsis paub tias tus tswv ntshe muaj ib tug kiag xwb ces ntshe tus tswv lam tsis kam muag no xwb los. Mam li thaij kom tau suab qua nej mloog na, mas kom tus tswv coj mus pov pem puas laib suab qua rau peb mloog na. Thaum xaus no ces yuav los xaus rau tus qaib poj no na. Tus no qua zoo na, tus qaib poj na. Txhob ya los. Tus no qua zoo kawg, qua ib suab lawm yeej tsis laib. Siab ntev na. Yeej ua kom laib suab qua rau peb mloog xwb thiaj tag na, cov qaib qua zoo na. Qua xwb xwb na. Tsis ua pa los tsis qua li. Qua kiag zaum no. Thaj tsis laib thiab qua kiag suab lawm tab sis Yuav qua zoo tiag tiag qaib poj no. Nej tus nyiam qaib poj na noog tau na. Qua zoo kawg. Tham rau kuv cov phooj cov ywg na, leej twg nyiam tus twg no ces khiav caum tuaj na, hais txog ntawm tus nqi nej txhob poob siab. Kuv yees daim video no tag kuv mam nrog cov tswv tham saib lawv xav yuav li cas rau li cas no ces nej hu tuaj ces kuv mam qhia kiag tus nqi rau nej na, kuv mam qhia kiag tus nqi tias tus no lawv xav tso li no, ho tus no lawv xav tso li no na. Ces nej toob kas khiv los kuv mam xa cov khiv thaij ze ze rau nej saib, tab sis cov khiv kuv thaij ze ze mas kuv tsis thaij kom laib suab qua. Cov qaib twb laib suab qua ne ces kuv tsis thaij suab qua lawm, tab sis mas thaij hais tias tus qaib puas zoo nkauj. Tsam nej tib tias ib phem poj koj tawb phem poj, ib ua pob poj, koj tawb ua pob poj koj tawb tsis dub poj no na. Mas kev yuav qaib no mas xoom coob mas neb mus li qhov kuv hais no na. Ces ua tsaug, ua tsaug rau nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv uas nej los nrog kuv saib saib kuv cov video no thiab. Ua tsaug rau nej kom peb ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tos txais lub xyoo tshiab no kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Es ua tsaug rau nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na.